nonse amene mukumvera wireless ya Times lero pa 12 August 2025 limenenso lili lachiwiri. Zisankho ndiye zayandikira pano tangotsala ndithu ndi masiku 35 okha kuti amalawi apite ndithu kukaponya voti. Koma funso lalikulu limene likubwerabe ndilonena kuti kodi migwirizano basi zathera pomwepa, kodi kuchedwa kochita migwirizano kubwera pamodzi anthu andale nkunena kuti yayi ife tikuyima ndi akuti ife tikuyima ndi akuti, kodi zikutanthauzanji zimenezi? Nanga kodi migwirizanoyi ndi mmene zikukhaliramo, kodi ndi migwirizano ija yongoti tidutse basi kenako ife tiyambe kulamulira, kapena ndi migwirizano ndithu yothandiza kukonza dziko lino? Nanga mbiri yathu pa nkhani ya migwirizano ndiyotani? Izi ndi zina zimene tikhale tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero yakulinji. Tikudziwa nkhani imeneyi takhala ndithu tikukambakamba, koma taonanso misonkhano iwiri ingapo imene anthu ena andale akhala kuchititsa pakatipa akukamba kuti yayi tikukambirana ndi akuti. Dzulo taona wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi president wa chipani cha Odyazaka Libe Mlandu atayankhula kuti yayi mawa lino kumanena lero kuti akhala akukambirana ndi atsogoleri azipani zina zikulu kuti achite mgwirizano. Koma anafotokoza kuti mukandiona zokuti ndikukapikisana nawobe mudziwe zokuti talepherana zakanika. Ine ndileya malekano ndikuthokozeni kwa basi kuti muli pamenepo kumvera program imeneyi yakulinji. Sindili ndekha monga mwa nthawi zonse ndimakhala ndithu ndi mzanga mu studio muno, ndipo lero ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka kaiweleya. Ndadzuka bwino. Zikomo. Komanso tikhale ndithu ndi akatswiri ena amene atithandize kuunguza nkhani imeneyi, a Moses Nkandawire amene mbuyomo anali wapampando wa bungwe lija la National Anti-Corruption Alliance. Amenewa ndi amenenso atithandizire kuunikira nkhani imeneyi, komanso a George Shaima amene ndi katswiri pa nkhani za ndale. Osayiwala atola nkhani athunso tikhala tikumva mu programu iyi kuchokera madera osiyanasiyana. Koma poyamba nkhani yathu dzulo Innocent unapita nawo ku msonkhano wa Odyazaka Libe Mlandu umene amaiko usamachitisa mu mzinda wa Blantyre. Anakhuza nkhani imeneyi ya ma alliance. Tatifotokozere kuti kodi iwo akuti bwanji ndipo nkhani imeneyi ukuiona motani? Poyambirira nene kuti amafotokoza kuti iwo anali munthu omalizira kukatenga ma nomination papers. Chifayona kuti amaganiza kuti anthu ena apeza kuti akambirane kuti bwanji tiyende limodzi, ndi anaona kuti anthu aja sakubwera anakatenga ma nomination papers. Ndi akumanena kuti amene ndikuonera khangati kuti wina aliyense akufuna apangeza iyeyo. Iwo amanena kuti ngati amaiko usi alibe maganizo na kuti afuna iwo president kapena afuna vice president, iwo angofuna anthu amene ali ndi kukhumba akufuna kusintha dziko la Malawi. Ndiye ananena kuti akambirana ndi chipani ndi mtsogoleri wina lero, komanso akambirana ndi mtsogoleri wina wa chipani chachikulu mkatikati mwa wiki imeneyi, kusonyeza kuti iwo akonzeka kupanga nkhani ya alliance. So emphasis yawo kwambiri akungooneka kuti akudabwa kuti nchifukwa chani amalawi ambiri akuona ngati akhoza kuyima pawokha. Manena kuti anthu ena kuona mwinanso alibe anthu, komabe akupanga insist kuti afuna ime pawokha. So iwo opposition yawo ndio kuti afuna alliance chifukwa chonena kuti atumikire amalawi not apeze maudindo. That was his point. De mwina munafunsako kuti alliance sinangati naona kuti zimavuta chifukwa cha kuti ine ndikhala pati kuti iwo azitizi chipani china chili chosolo zipani zikulu zili ndi ma running mate awo. Munafunsapo kuti iwo mgwirizano mwina utatheka akhoza kukhala pati sinangati akumagawana mmemo? Iwo aneneratu kuti sali interested ndi udindo ina uliwonse. Iwo chimene akufuna kuona nchongonena kuti anthu agwirizana. Now mwina chimene sana masule kwambiri chimene mwina tikhoza anthu akhoza kupanga speculate because dzulo atayankhula mawu amene achataona mwina DPP akunena ati ausi akubwera kwathuku, UTM so ena akunena ati ausi akubwera kwathuku. Mwina chimene sana masule anthu ena mbuyo amanena ati ife tikhoza kupanga mgwirizano ndi chipani chiliyonse mwina minus MCP. I think zimene zoti mazimva kwambiri, koma iwo sana abwerekiriye kuti akhoza kukhala mgwirizano ndi alliance kapena akhoza kukhala mgwirizano ndi opposition kapena akhoza kukhala mgwirizano ndi chipani cholamula. Pamenepo sana masule atafusidwa za MCP nango nati mudikire muone kuti tipanga motani. So iwowa mwina nkhani ya mgwirizano sana bwere mene amabwerera ina chihana kuti ifeyo mwina
ife MCP yokhaiya mwina anthu ambiri amapanga that position koma iyo position imeneyo sana nene iwo angonena kuti is ready to work ndi anthu ena. Lero akupita kuboma lina lake ndi maganizo oti kamenda kumeneko oti kuli mtsogoleri wako anachula dzulo chifukwa akumachula oti nkachoka kuno ndupita kwa kuti dzulo anachula dzulo sana nene kuti apita kuti chabwino. Mwadzuka manji a George Chaima. Mwadzuka manja George Chaima. Ndadzuka amadzuka bwanji komanso Innocent kumeneko. Ifetu tadzuka bwino tikulandireni ku program yathu ya lero. Ine ndathokoza kwambiri pondilandira komanso kuti ndikhale nawo program imeneyi. Atsogoleri atakapereka zikalata zawo pafupifupi 20 amalawi timuona ngati kuti basi ukuzikuoneka kuti migwirizano pa chisankho cha pa 16 September apa ivuta. Imene yachitikayo ndi imene yachitika basi koma taona zokuti misonkhano yokopa anthu imene akuchititsabe pakadali pano atsogoleriwa akumafotokozera kuti tikukambiranabe za migwirizano mwina delay popanga ma alliance amenewa zikutanthauzanji kumbali ya migwirizano imene anthu athu andale amachita komanso kuti kodi migwirizano imeneyi ndiyothandiza zikutanthauzanji. Andale onse Malawi muno akudziwa kuti muli lamulo la 50+1 kotero kuti lamulo limeneli ndi lamulo limene takati kulikamba nthawi yayitali kuti ndi lamulo lovuta kwa basi. Ndiye mwina tikhoza kulakwitsa titanena kuti yayi mmene apereka makalata ndi kuti nkhani ya mgwirizano yathera pomwepo. Ayi andale kuchedwa konseku amakhala kuti pali zifukwa zombirira kwenikweni zimakhala kuti atsogolera amenewa aliyense aufuna kuti akhale mtsogoleri pamene kawiri pa nkhani za chisankho mdziko mtsogoleri amakhala mmodzi ndiye president wachiwiri amangomutsatira. Ndiye kuti izizi zichitike mu dziko lokhala ndi lamulo lovuta ngati limeneli ndi nkhani yovutanso kwambiri chifukwa singangochitika tsiku limodzi. Namva bwino mmene amafotokozera Innocent zamene anayankhulira vice president a dziko lino Dr. Michael Usi kunena kuti akukambirana ndi zipani zina akalepherana tidziwa pamenepo pamene pamakhala nkhani polepheranapo kapena pomvanapo chifukwa aliyense amakhala kuti akuyang'ana udindo. Ndiye ndikukhulupirira kuti chayambirira chimakhala chimene chocho choti kufuna udindo ndiye nkhani ya udindo tikamayang'ana timakhala kuti so ndi nkhani kawiri imene imalumikizana ndi nkhani yadiyera lichatakhate kukamba mbuyo chifukwa munthu wokhala kuti chidwi chake chili pa Malawi sadikira kuti ndipeza udindo kapena AI koma akaona kuti pali chinthu chabwino chimene chikhoza kuthandiza dziko amangoyenera kuti alowepo athandizire dziko lija. Ndiye kutheka kwa mgwirizano kukhoza kutheka chifukwa akudziwa ndithu kuti dziko lino likhale pamene amalawi akufuna china chake chatsopano chikuyenera kuchitika. Ndiye wochita chimene chocho ndatsogolera amene akuchedwawo. Ndiye neki imaperekabe window period kanthawi kena kache kuti zipani zimene zofuna kukonza zinthu zina zikonze kapenanso mwina nkhani ya mgwirizano pamene mavuta itheke ndika period kake kamene akuyena kuti anthu amenewa achite act ndiye mkamene kaka akachedwa mavuto akhalapo chifukwa mwina wina akhoza kudutsa moyera chifukwa chonena kuti atsogoleri amene akuyenera kupanga mgwirizano wamphamvu ndi kulimbana ndi chipani cha mphamvu ndiye kuti akhoza kukhala amene akuchedwetsa zinthuzo. Ndiye ndinene apa kuti migwirizano ikhoza kutheka koma ngati singatheke ndiye kuti mavuto amene tizikhala nawo mdziko muno ndi amene wawa amene amalephereka chifukwa cha dera la atsogoleri a zipani zosiyana-siyana. Tathokoza kwambiri George Chaima poti ambira motero momwe adzuka banja Moses Nkandawire.
Kweli ndajuka majoka bwanji nonse ndi innocent kumenezo Ifetu tadzuka bwino. uzoka mwambezi Mukutilankhulira muli kuti? panopa ndiri kunzuzu. Chabwino. Takuyamikani kwa basi. Nkhani ili pano mwaimva. Timafuna timve uchokera kwa inu kuti the delay in forming alliances zikutanthauzanji in terms of nature and the health of political alliances in Malawi. Katingi kwa ine tiyenera kudziwa ikunena kuti alliance imatha kuchitika zisankho zisanachitike anzathu Angereza amati pre-election alliance. Komanso alliance imatha kuchitika zisankho zitachitika imene timati post-election alliance. Ndiye tiyenera kudziwa kuti alliance amachitika nthawi yanji. Ikakhala pre-election alliance imene animera anzanga achayima nzomvesa chisoni ndithu kuti nthawi yonseyo zaka 5 zonsezi takhala tili kuona, takhala tili kuchita, takhala tili kudziwa kuti tsiku limodzi pa 16 September pakakhala zisankho. Ndi kumene zinthu zilili mdziko la Malawi makamaka ukakhala kuti uli ku opposition sipamafunika kuti muchite create zipani zambiri. Funso kumafunsa kunena kuti tiuchita create zipani zonsezi chifukwa chani. Mutati muone ma manifesto, ma strategy azipani zosiyana kupeza kuti difference yenyewe kapena mphambano yenyewe yoti chipani ichi ndi chipani ichi sizikusiyana. Mfundo zake zimakhala zimodzi zoti tikalowa mboma tizapereka masukulu, tizachita improve education, tizachita improve health sector, tizachita improve infrastructure ndi china chilichonse zimasiyana. Mwina ndikalembedwe chabe ka Chingerezi ma manifesto mwawo koma kuti mutati muonetsetse ma manifesto ambiri difference yake palibe. Koma chimene chimapangisa kuti aliyense achite create zipani zake ndi chani nanzanga chayima dera kuti ndioneke ine ndine. Kumafunso kuti ngakhale kuchita create chipani masupporters yenyewe ako ndangati. Voto solina limene lilipo ndinena lichanena sanzanga 50% plus 1 mmene malamulo alili panopa. Mpovuta kwambiri ngakhale utachita create zipani zambiri kuti ngathe kukwanitsa zipani zimene zingathe kukwanitsa ndithu kumema ma voters mpaka na kukwanisa 50% plus 1 ansala ndionena kuti hayi sizingatheke. Ndiye kuti aliyense panopa akudziwa kuti chipinjo chilipo cha lamulo limene lili. Ndiye pofunikira kuti wanu sikenayesesa kuti mwina usachita create zipani zambiri tatiyeni tichite support zipani zimene zilipo kalezo. Ngati pali mavuto mzipani ino timatha makambirana dialogue. Koma vuto lake ndimene timaona kumalawi kunoko dialogue imativuta kwa basi. Chifukwa tikadakhala kuti tikupanga pa dialogue timakambirana ndithu kwezi mavuto ambiri akuthera kuchani kuzipani kokunko kungoyambana kamodzi pa issue yonena kuti vuto lake ndi chani ukapeza kuti ayi ndithu aine ndikayamba chipani changa sindifuna kutchula mayina asinti amalawi ambiri akudziwa kuti awa yamba chipani chifukwa chani awayamba chipani chifukwa chani. Kubwera ku issue ya alliance mmene tanenera mmene manenera mmene anzanga asanenera kale chofunikira kwambiri. Anthuwa achedwa zimenezo zapangisa mangawa pa anthu ambiri pakali panopa kuchedwa konseku kuzapangisadi kunena kuti mumalo moti tikhale ndi ballot paper yochepa yokhala ndi anthu ochepa panopa tizakhala ndi chiposta ndithu chifukwa anthu 17 or 20 ma presidential candidate simasewera. Sindikudziwa kuti pamene popo miyakiza panga motani. Koma kunena chilungamo adakhala kuti ngati tikukhala kuti ino tikulimbana kuti amalawi athandize kusiyana ndi ine mwini ine ndekha chikanakhala chofunikira kwambiri kuti akanakambirana anthuwa ndikukhala ndi zipani mwina ngati 4 okapena 5 zopikisana kunena chilungamo. Ndi pamene popo tikanakhala ndi ballot paper yochepa. Komabe mina kapena malasi mina kunenera vice president ino kapena papa zitakulutsa
atha wonse kupikisana amene akupikisanapo aliyense aone kuti support imene alinayo ndiotani ndiye mwina chifukwa apapa zikusonyeza komano mwina ndikuduleni pang'ono ankandawire mmene mukufotokozeramo kuti azipime kuti kodi support yawo ndiyotani poona ndi economy yathu dziko lathuli mmene ilili mukuona kuti is it necessary kuti mpaka na anthu ayesere koyamba kenako we should go for a rerun? Is it necessary? Kimene ndi point ina imene ndimafuna ndifotokoze pamene popo kunena chifukwa chadyera limenelo chifukwa choti sitikudakadiranso chuma cha dziko kufa kunena chilungamo panopa dziko lili pa mavuto akulu kwambiri nkhani ya chuma taononga kali ndalama zambiri za zisankho izi kapena chimanira ka budget inali chani kapena ma 200 chakuti billion zisankho zoyamba and imene tachitiramo kuti aliyense ayima pale kabineta ndiponso sakwanisa 50% plus 1 ija nchodziwiratu kuti tipita second round iyo yema presidential candidate ndithu tionongaso ndalama zambiri ngati imene dapangira mu 2020 muja mina ndalama zake sindidziwa last time I think it was about 40 billion koma panopa mina ikhala kapena so 100 billion funso mafunsa ijo kuti is it necessary kuti mpaka tikafike second round? For me it is not necessary if tikadakhala kuti tikukonda dziko lathu nchifukwa chake alliance pre-election alliance ndiyofunikira kwambiri kuti mmene tili panopa bwanji tingopangiratu first round iyi tikwanise tikhale pamodzi mavoti tiye pamodzi tingosankha munthu mmodzi olo kapena awiri ngamene apikisane basi ndi 50% plus 1 ikanatheka ndithu kulobwino popanda vuto lina lilonse ndikuti tikanachita so safe ndalama ija kapena 100 billion imene tikanaononga second round ija bwino ndithu koma chifukwa choti azitsogoleri athu ndadera azitsogoleri athu satha kukambirana azitsogoleri athu sakhala ndi mtima wothandiza dziko linolo ndi anthu amalawi nchifukwa chake tili mavuto amene tili mowa ineyo maganizo anga ndi amenewa koma alliance ndi chinthu chofunikira kwambiri ndiponso siku yamba mukudziwa in 1999 Malawi Congress Party inapanga alliance ndi Alliance for Democracy mukudziwa so kuti UDF sonayese inapanga alliance ndi zipani zina ndiponso siku kako kuno kumene kumakhala ma alliance ku Zimbabwe kwakhala ma alliance ku Kenya kwakhala alliance ambiri free as well as electoral alliance South Africa so kuita kulikonse ma alliance amachitika makamaka mu dziko limene mumakhala kuti magawana kulingana ndi mtundu ngati zipani zathu kapeza kuti Congress kwambiri imapezeka kuti Central Region UDF nthawi imene ija imapezeka kuti kwambiri ku South Afford nthawi ija imapezeka kuti kwambiri anthu akumpoto ndi amene amayisapota ndi malo ngati mmene mofunikira kuti alliance muzikhala kuti muzipanga chamwino ndi tathokoza kwambiri a Moses Nkandawire tibwerenso ndithu kwa inu tisanapite kwa Innocent tikuonanso atolankhani athu apa kuti akonzeka ndimafuna achayima mungo yankha funso limodzi ili limene ayankhaso a Moses kuti is it necessary kuti mpaka na anthu aziyeserera pa Malawi kuti ayi odi ine ndipite pa ballot pa ndingoyesera ndione kuti kodi ineyo kumbuyo kwangaku kuli anthu angati amene angandipange support kapena angandivotere ngati mtsogoleri like testing the waters. Is it necessary in our economy, an economy like Malawi? Lea ikati tiangani mbele chuma cha dziko lathu chilili zimenezo zongofuna kuyeserera nzosayenera ngakhalebe kuti ufulu wa democracy umatipatsa mpata kuti tikhoza kutero anthu amene maiko awo anatukuka ndiye kuti kunali atsogoleri amene anayika mitima yawo pa dzikolo osakhala pa mafamilies awo chifukwa chake mdziko mapezeka kuti makhala freedom fighters anthu aja makhala kuti akudzipereka kumenyera ufulu wa dziko lawo ndi kuti dziko lawo ngati linali under oppression likhale kuti lamasuka ndiye tikakhala mdziko la anthu ongofuna kuyeserera zinthu pandale ndiye kuti tili ndi atsogoleri olakwika ndinamva atsogoleri mmodzi mwa atsogoleri amene wa macandidates akuyankhula kurale ina amanena kuti ine ndikubwera not for experiment but for experience imene ndinayo
kapena with experience imene ndili nayo ndiye atsogoleri amene amakhala kuti no ali ndi chidwi chofuna kutukula dziko ndi kuthandiza dziko. Ndiye tikakhala kuti tifuna kuchita ndale chifukwa chakuti tifuna tichite experiment yonena kuti ifeyo kuti tikhoza kukhala nako kutekera kuyendesa dziko kapena ulamuliro ndiye kuti tikuyikano chidwi chathu pa zinthu zolakwika. Dziko is not a laboratory imene tikhoza kupitamo ndi ma apparatus kapena ma chemicals and the like kuti tichite experiment. Chabwino. Dziko imafuna kulowamo kuti ufuna kukathandiza dziko with a patriotic spirit ngati mene wanenera mzanga Moses. Izi ndiye zinthu zofunikira mdziko chifukwa chakuti zimathandiza kuti chuma chathu chija chochepa chikhoza kukhala allocated kapena kupita kukagwira zintchito zina zofunikira kusiyana ndi kukaononga kuprinta ma ballot papers kapena kukonzekeraso zinthu zina zimene zimaposa 10 million kwacha imene candidate walipira. Ndi I think dziko lathu tizilikonda koposa kudzikonda ife tokha. Tikatero ndikuti dziko lino likhoza kuuka. No wonder 61 years after independence we are still struggling. Chifukwa chakuti tacholola ndatsogoleri adyera osakonda dziko lawo koma kudzikonda yowoka. Chabwino Innocent wamva mene ayankhulira ineyo ndikukonda fa unali ngonko mamvera ndithu mmene Michael Usi analankhulira ndi mmene analankhulira. Do you think it's necessary or anthu akupita pa ballot paper with a good will? Ine ndikhozonera kuti kweni anthu ena sakupita with good will because chisankho it's about numbers. Anthu ena if they go out akumaona mwina amene zinthu zilili anthu amene alembetsa vote ndi about 7 point something million. Kumatha kuona kuti okay ngati ndapita for example kaya ku Blantyre amene anthu atulukira anthu aku Blantyre mwina ndi 7 million icha ineyo ndizakwanitsa kufikira kumene koko tili ndi ma independent presidential candidates kodi iwowa constituency yawo ndi tikweni ndiye pena pake kumakhala kuti anthu ena akumanati ayi they want to test the waters afuna akhale mwina relevant anthu ena akuti kutsogolo kwena adzakoke kuti atabwerani mutijoine muchipanimo mwina inu mukhoza kukhala kuti munapanga kale dzina mwina anthu ena afuna apange mayina ndimene pena pake zinthu zizikumaonekera. Now angandawira makamba kuti anthu 17 kodi chipaloti pepacho chidzaoneka motani ndi chiposta ane agwisa ntchito chayo ndi chiposta chimene chocho ndi chigulu cha anthu ambiri mwina kandi funso kandi ndemanga mwina makosa nawo akhoza panga comment kunena kuti ena kumanena kuti nkhani ya system yathu imene timatsati timasankhira atsogoleri kuno timayuza presidential maiko ena amayuza parliamentary anthu ena amanena kuti system ya presidential ndi 50+1 ndizovuta chifukwa kuti kumumakhani wa president ambiri mbiri imene zili muzidutswa zikhoza mapezeka kuti basi tikupanga bepushi to the next round. Maiko ena amene amayuza parliamentary zimakhala it's a challenge kwa anthu ena because you can't be an independent presidential candidate, you need to have anthu mipando mparliament kuti anthu amene akapange boma. So mwina it's a debate imene ena anakunena kuti abwanji with the coming in of 50+1 tiyambe kuyang'ana kumeneko mwina makosa nawo akhozano kuika ndemanga kunkhani ngati zimenezi kuti is this observation true, because if this observation ilakhala eni tikhoza kuchepetsa sitingamakhale ni ma presidential candidates mpaka na 17 akuyenera apite kayi kuma constituency akope anthu kumeneko asangofika kuti ine basi ndifuna ndikhale president pamene pa ground alibe anthu. I think mwina we should start looking at that direction. Ndeno ati sanatenge comment pa nkhani mene wafotokoza Innocent ndikuona kuti mtolankhani wathu Mphatso Mbang'ombe ali nditu ready apa. Wadzuka bwanji Mphatso? Ndadzuka Leya ku Blantyre ko mwadzuka bwanji? Ifetu tadzuka bwino. Yes. Uli mbali yakuti kuti? Ndili kudowa kuno pa Mponera pa trading center ya Mponera. Ndili ndi anthu awiri amene afuna kuti ayikilepo mlomo pa nkhani imeneyi Leya. Chabwino. Yeah. Bwana tatuzani dzina lanu lija. Ine ndi Aclas Chintowe kuno kumponera. Chabwino tamvera limodzi nkhani imene ili pano. Nkhani yayikulu yofuna kuti tione tsogolo la migwirizano imene zipani zabo zosiyana-siyana zikuchita mdziko lino. Inu mukuona kuti tsogolo la migwirizano imeneyi mdziko lino ndiyotani? Tikaona mmene zipani zikuyendera ndale imene kuyendera kuno Malawi kuno tsogolo la zipani la migwirizano imene kwa ine ndikuganizira unoti
siyothandiza kwenikweni chifukwa chonena kuti ngakhale boma lipange migwirizano yani apange migwirizano yawoyi munthu wakumudzi sitingamupindule kena kalikonse chifukwa chonena kuti akapanga migwirizano end of the game imeneyi akufuna kuti akakhola apatsane mipando nkhani yakuti ndoti afuna 50+1 ija komanso afuna apapatsana maudindo okhaokhantha kumadyera ndiwo koma munthu wakumudzi simamupindula kena kalikonse. Chabwino inu muona kuti chabwino chimene chingachitike pa nkhani ya migwirizano ndi chotani kwambiri? Chimene chingachitike nkhani ya migwirizano kwa chabwino kwenikweni ine sindikuchipeza pa kwenikweni chifukwa chonena kuti iwo chimene akufuna chonoti zawo zitheke abwere pa mipando kenako anthu aja akumamidzacha paibe chimene chingapindule kwenikweni sindipezapo chabwino kwenikweni kwandisoni migwirizano yathu ikono male kunoku ndimene kuononga ndale kwambiri pakanakhala kuti mizipani ziyalise akudzimba ali ndi kudzidalira pa yekha bwezi mwina mikangano iyi kulimbana kulibeso kunoku kwenikweni ya Chabwino zikomo kwambiri akulu tanena ni dzina lija ndinu ndani? Napati Jackson kuno kumponera. Chabwino nkhani tamvera limodzi pano nkhani yayikulu ndiyofuna kuona tsogolo la migwirizano ya zipani zosiyana-siyana imene tikuyembekeza chisankho pa 16 September inu muti bwanji? Ene amene uone migwirizano imene imachitika imakhala yosapindulira anthu amene akhoza ayika pamaudindo chifukwa chakuti nangasiyama makhala kuti anthu amenewa ndi anthu oti iwowo olufuna kuti mwina chithumba chimene chikhuzopindulira anthu akumudzi chikhale chawo kale chifukwa kale pamene migwirizano imakhala pa nthawi imene oti zipani zisadafika pa nthawi ya zisankho tidamaona kuti tsogola migwirizanoli idzatipindulira zakuti koma zimapangika izi chifukwa cha 50+1 koma kumunthu wakumudzi tiona kuti palibe chimene chikuzompindulira kuti apenge fundo na kuti ife tikalowa mboma tize tisakarondiwa kuti taonapo migwirizano ambiri imene apita mbuyomo ikapanga chimene alonjeze sichitika ngakhale la mboma ndiye tiona ngati kuti mwachidule kulibe mgwirizano imene ife kuno kumudzi kapena m'madera ambiri kuzatipindulira. Zikomo kwambiri leya ndi menemo ndithu anthu awiri napeza pano ayikirapo mulomo pa nkhani imene yokhudza migwirizano ya zipani zosiyana-siyana mukhale ndi mawa opambana. Tathokoza kwambiri Mphatso Mbang'ombe nawenso ukhale ndi mawa wabwino. Umoto ndimene alankhulira Amalawi kunjako nkhani ndiyokuti mwina ndi mmene environment ilili pakadali pano mmene zinthu zilili pa nkhani za ndale mwina ndi migwirizano iti imene ili viable pa Chingerezi titero kuti which ones are viable alliances? I think mwina popanga alliance pamaina pakhale zifukwa zilipanga alliance epena mwina mupanga alliance to weaken or strengthen your opposition ngati muli opposition mwina mufuna mpange strengthen opposition ngati muli mboma mwina mufuna mpange weaken opposition so mene mwina zinthu pakadali pano pazilili anthu akumaona ngati a viable option ndiwena kuti apange strengthen opposition mwina kuti achotse boma zimene mwina ndi zimeneso zinachitika mu 2020 atinapanga zomwezo I think element ina imene mwina sitinaikambe koma mwina ikuoneka kuti imene yonso ndiyo mwipangitsa delay mwina chikhulupiriro mwa anthu kuti akhulupirirane mu alliance kodi alliance atikhoza panga bwanji because zimene zimakambirana anthu kumbali zipani sizimakhala binding akalowa mboma malamulo a dziko lino samazipanga recognize zinthu zimene zozo now mwinaso issue inaso ndimene kuti popanga lamulo la 50+1 mwina we were supposed to consider so kunena kuti okay zinthu zimene akambirana azipani akalowa mboma mwina zizikhala binding azitha kupanga stick kuzimene zozo so migwirizanonso ikuvuta faja zimenezo kuti akumati kodi ine nditapita ndi awa sitikhoza kungopezeka kuti talowa mboma angondiyuza kenako andipanga dump I think so imene ndi issue ina komano mwina a viable imene pakadali pano paikuoneka ngati kumakhala yotentha ndi imene mwina usanapereke kwa anthu ena akumanenaso kuti itakhala migwirizano ilipo kuti mwina zipani zina zapanga sponsor ma candidate ena to split votes that one is also an alliance komano mwina si kubwera poyera zimene zozonso zikhoza kutheka mwina migwirizano imeneyo ilipo we don't know so ndilekezeka ipa amene boleya kuti inu kasokonezeni mavoti awo kuti ife tikhale ndi upper hand kuti tipeze 50%+1 migwirizano so meneyo George Shaima pamene mmene zinthu zilili pakadali pano ndimamfunsanso Innocent posachedwa apa kuti kodi ma alliances ati amene mwina anakakhala kuti awa ndi ma alliance ndithu okuti atha kutithandiza ngati dziko George Shaima
munathawa pang'ono leya koma munanena kuti ma alliance amene angathe kutithandiza ngati dziko kwinako sinnamve funso lako. Yeah, timafuna tingodziwa kuchokera kwa inu kuti which alliances could have been more viable and why. Ma alliance wa mmene tikunenera kuti kumachitika kapena kuzochitika pa zifukwa zingapo. Lina ndi chifukwa chatinakamba cha 50+1 komanso chifukwa china chikhoza kungokhala kuti mwina tikudana ndi boma lilipoli pakhale boma latsopano kapena yayi bomali lili bwino kuti lisachoke tikhale mu alliance kufuna kuliteteza. Ndiye zifukwa zimene ndingaone kuti zingakhale zokwanira bwino kwambiri ndi zifukwa zofuna kuti ngati zinthu zikulakwika mdziko ndiye kuti pali boma limene likuyendetsa zinthulo ndipo ngati boma limenelo likulephera pangakhale ndithu chifukwa chokwanira kuti zipani zikhale mu alliance kufuna kuchotsa boma limenelo. Koma zikakhala kuti chifukwa chimene tingakhazikikepo kwambiri nchifukwa cha 50+1 ndiye nchifukwa chake tikumapezekaso kuti chifukwa cha lamulo limeneli takwanisaso kupanga boma koma losakomera Malawi. Chifukwa chakuti anthu a ndale aja kapena zipani za ndale zangokakamizika kulowa mu mgwirizano cholinga choti chikwaniritsire lamulo limenelo koma osakhala kwenikweni kufuna kusintha boma limene kapena likuzunza anthu ake. Ndiye ndinganene kuti alliance yabwino imene ingathe kufunika nthawi imene chisankho chikuchitika izikhala alliance yonena kuti ifuna kuthandiza kukonza zinthu zimene zikuonongeka mdziko kuti zikhale bwino. Pochotsano mwina chipani kapena boma limene lilipolo ndikuyikapo boma latsopano labwino. Ndimanena mbuyomo kunena kuti nthawi imene DPP timayichotsa mboma sitimayichotsa mboma chifukwa cha 50+1 koma kuti nthawi imeneja anthu amaona ngati kuti zinthu sizili bwino nkoyenerera kuti boma lija lichoke pabwere boma lina. Ndiye tagwirisaso ntchito ndondomeko zina zokakamizika kuchotsa boma limenelolo zimenenso zapangitsa kuti mwina zipani zina zisakhale ndi kukhutitsidwa pamene ntchito yoyendetsa boma yayendera. Ndiye kuti tinagwiritsa ntchito zifukwa zolakwika kuchotsa boma limene linalipo potsata ndondomeko zosayenera. Ndiye mwina ngati kuli kufuna kukonza zinthu za mdziko zimene zikuonongeka njira yabwino yokhalira ndi alliance izikhala alliance yofuna kuchotsa bomalo kuti pakhale boma lina labwino. Moses Nkandawire potengera ndi mmene afotokozera George Chaima mukuonazo kuti we have now 17 presidential candidates amene akupita pa ballot. Munanena kale mukuona kuti mgwirizano oyenera unakakhala uti makandidate ati ndi ati. Chachikulu kwambiri mmene ndinanenera poyamba paja kuti ma alliance amatha kutheka zisankho zisanachitike, ma alliance amatha kutheka zisankho zisachitika. Kunena kuti which one should be effective mwina patha kukhala pondivuta kuti tiyankhe koma chachikulu kwambiri ma alliance muone kuti kodi agenda yathu common agenda yathu ikhale yotani. Mena ninanzanga Chaima zikuvutani kuyankha chifukwa chani mwati zikhala zokuvutani chifukwa chani? Chifukwa choti sungauze anthu kapena zipani kuti mupange choncho musankhe munthu wakuti ayi koma kukhale kwa iwo azipaniwo akhale pansi mwina amene anenanzanga kuti opposition onse akhale pansi ndikuona kuti akuluakulu kuti common agenda yathu ikhale yotani ndi maparamita zake ndi awa kugawana mipando katafuna kugawana mipando kukhale kote zinthu zimene matha kukhala pansi nakambirana kuti okay tikalowa tikatenga chinthuchi uyu adzakhala pati uyu adzakhala pati ndi zoyenera zoti akhale apapa ndi zotani utsogoleri wathu pa zipani zonsezi akhale wotani pakhale ndithu paramita ndithu yabwinobwino kuti utsogoleri tifuna kwakuti osangoyika munthu for the sake of kuyika munthu. Similarly ikakhala kuti ndi anzathu amboma nawo safuna kuti apitirize chifukwa mukudziwa kuti palibe chipani china chilichonse chimene chingathe kubwera
ndikunena kuti ife tiwina pa ife tokha ndi 50% plus 1 ayi sizikatheke ngakhale takhala motani mmene tilili kumalawi kunoko osatheka. Taonerapo maiko ena ngati ku Zimbabwe kapena ku DR Congo kapena ku Kenya ndi kwina kotero. So sikoyamba kunoko mmene zisankho zathu za 50% zidaendere nge alliance ndiofunikira kwambiri. Komano mukakhalanso mu alliance ino chachikulu ndionena kuti what do you have mutual trust, mutual commitment between and amongst yourselves. Chifukwa chimachitika chakuti pamakhala ena amakhala ndi what we call betrayal spirit or greed. Kakhazi zachitika chocho ndikangodutsa basi sidzapanga zimene ena wakuforokoza. Chifukwa kuboma kuondezanira kuti zimene tinagwirizana uko kunoko kuboma kulibe aitibodza zimene lolo. Ineyo I will tell you, if you go and study malasi za zimene inachitikira ku Kenya, it was very clear akuluakulu tagwirizana kenda choncho andi ndikhulupira Raila Odinga ndi achina Mwai Kibaki anayendesa ntchito bwinobwino zaka 5 bora ndikudziwa chifukwa palibe munthu mmodzi amene angathetse mavuto akumalawi kunoko pa yekha sizingatheke koma chifunika what we call in English collective responsibility, and that collective responsibility ichokera kwa wina aliyense atengerawo mbali ogwira ntchito kuti amalawi amve kukoma. Koma unfortunately we claim kuti munthu mmodzi chifukwa choti ali ndi mphamvu zambiri, chifukwa choti kapena malamulo amachita motero imeneyo ndi greed. So tikakhalira chosa greed tachosa betrayal spirit, koma tikukhala namagwirizana ndithu for the sake of this country alliance itakwenda bwinobwino ndithu. Uone ku South Africa kujako kumene kuyendesera achina Ramaphosa ndi azungu aja sizikwenda bwino tikumvapo mavuto ena aliwonse ngati chifukwa choti onsewo akugwirizana, they have got mutual trust and whatever, as long as they understand at the end of the day there's our leader amene tamusankha. Koma leader ayo nayonso azipereka ulemu kuzipani zinazo kuti ndabwera pano sinabwere ndekha koma ndabwera pano chifukwa choti azinzanga onsewa anatenga nawo mmemowu kuti tidye limodzi. Koma zikakhala kuti mwadutsa inaka mmemowu ndijandeka pamene pamayambira mavuto and then you discover kuti kuchene alliance manager imachita collapse. We have seen alliances that have actually collapse. It's nothing else apart from lack of dialogue inside, lack of leadership, lack of coordination, lack of trust. If you see these things, then you can conclude that alivuta papa utsogoleri. Chifukwa iweyo ngati mtsogoleri akusankha kwa alliance uonetsetse kuti you are able to bring all those people together, and pakakhala mavuto you spread across the board. Mavuto si munthu mmodzi amakhala mavuto anonsenu ngati alliance. Pakakhala success imakhala yanosenu you attribute success manager kwa wina aliyense, because wina aliyense akutenga nawo mbali. Tikakhala ndi approach ngati imene iyi muzaona kuti we are going to have an effective alliance, and that alliance is going to deliver to the expectation of the people, because anthu akamapita kumavoti chachikulu kwambiri aonetsese kuti dziko likuenda bwino, anthu aone kuti chuma chikuenda bwino, anthu asangalale, anthu azinjoya maufulu awo. Koma kakhala kuti anthu akuvutika zimenezo zimapangisa mina ingi mziwawa mkati mdziko taonerapo maiko ena zimene zimachitika zimenezi ndeti kupepa pepani ndikudolani ankatawire nthawiso apa ikuti kuti ikupita kumapeto ndi mmene mwafotokozera ndimafuna ndifunse funso lina Innocent kuti kodi ma alliance athu ku Malawi kuno is it more about mfundo kapena kukhala ndi mapolisi okuti tisinthe dziko kapena it's just about numbers and survival? Then ndikuona kuti mwakhuza ndithu mbali imeneyoyo ankandawire. So anafunsa funso Innocent kuti kodi ndi mmene zikukhaliramu kuti zikungoneka kuti it's about numbers and survival, not necessarily mfundo kapena mapolisi anthu akakhala mu mgwirizano ndikupanga chimodzi amene kutsogolera mgwirizano kuti tiyeni makosana tithandizane kukonza zinthu mu dziko muno. Do you think kuti ngati dziko tikuyeneka kuchita mwina mwa njira ina
either kuti ma alliance wa they should be legally binding kapena we should change the system. Mukuona motani? Zimene mwachidule ndanena kale kuti nobody should hide behind the concept kuti lamulo likutere silikupereka uye ayi kumenewo. It's all about greed, it's all about betrayal, it's all about whatsoever you have. We have seen kunena kuti ku Kenya we have had this kind of alliances. Mumatha kugwirizana. That's why timanena kuti pre-election alliance, post-election alliance. Mumatha kugwirizana tiyenge boma limakhala ndi ndondomeko yake yabwinobwino. Constitution ilipo kale wina aliyese akudziwa mmene zimayendera. Chachikulu ndi kukhulupirirana. That's the most important legal whatsoever. It's trust, nothing else. You cannot go and get anything from heaven or from elsewhere. The most important thing is trust. If you trust akulaku tikuvanga this as a team, you go as a team, you act as a team. No saying no. That's where collective responsibility lies. That's why timanena kuti pamakhala dialogue. And nobody, and no lawyer should come and say, police kutero. Timene Georgia Ojia, abena kusokoleza, they want to hide behind what the law whatsoever. It's nothing else to do with the law. The law is very clear, the government structure is very clear. That's the way I understand, and that's the way I would advise to any other person. The most important thing, honesty and trust between and amongst the actors. But Achaima mukuona bwanji kuti akuti dyera ndimene lachuluka munthu ukakhala otsogolera ukuyeneka ndithu muchite kuti muthandizedi dzikoli. Mukuona kuti pakuyeneka kuti tisinthe kachitidwe ka zinthu kapena chikufunika makamaka ndi chani? Pasala ndi masiku 35. Ndi mujadina nenera kwayambira konkocha kuti dyera ndiwo munthu ndimene limakhangalira kuti zonza kwambiri kuti tizivutika. Ndiye we cannot build a nation based on greed. We can only build our nation based on the spirit and the element of patriotism. Ndiye tikakhala kuti tikudzipereka ngati dziko ndi pamene tikhozano kuchita bwino ndi kutukuka. Ine ndimaona ngati kuti kumene tikupitako nkhani za ndale zokhudzana ndi chisankho, malamulo amenewa atawunikidwaso ndikukhazikitsa malamulo amene angakhale consistent, amene akhoza kumayendetsedwa bwino mogwirizanaso ndi chiyembekezo cha anthu ovota. Mumamva ino anthu akudandaula kuti ineyo ndikudandaula koti yanga chifukwa ndinamvotera munthu wakuti pachifukwa chakuti pamene zimene ndimayembekezerazo sizinachitika. Kumene kuja kumakhala kuti mukulilitsa kapena kuti tikuliritsa anthu ovota. Pamene ovota akulira kawiriso amakhala kuti akuchotsa chidwi chake chotenga nawonso gawo pambali za chisankho. Ndiye ngati malamulo athu atangokhazikika pamene alili pakali pano, ndikhulupirira kuti kutsogoloku maliro amenewa azikhalapo chaka chiliyonse chimene tikuyandikira kumavoti. Ndichofunikira mwina kutsogoloku ngati dziko litakhala pasi mozama ndikuganizira kapena kulingalira zofuna kukonza malamulo athu kuti azikhala malamulo achindunji amene akhoza kukhala kuti akuperekaso mphamvu kwa munthu wovota uja kukhala ndi ufulu weniweni mopanda kukakamizika kuchita chinthu chifukwa choti pabwera lamulo lina lake. Komanso likhalenso lamulo lonena kuti sili kumkakamizaso wandale kupanga chinthu chimene akukakamizika kuti achite mosemphana ndi chilinganizo cha chipanicho komanso malamulo a dziko ngati mmene zokhalira pakali pano tayikidwa pampanipani chifukwa cha koti ndimene linabweretsa malamulo a 50+1 onena kuti kalero kunalibe. Timakhala ndi mgwirizano umene mwina umakhalabe kuti ukuphwanyidwa. Tikayang'ana kumbuyoko kunali mgwirizano umene UDF inadzapanga ndi chipani cha Malawi Congress Party, mapeto ake sunalemekezedwe bwinobwino. Kunalinso mgwirizano umene Ford inadzapanganso ndi boma la DPP. Zinthu ngati zimene zizi kumbuyoko
zinatiphunzitsa maphunziro onena kuti mwina tikanatha kuchita zinthu better than we are doing now. Ndiye apanso kuona kuti 2020 ija court labweranso ndi zinthu zake zimenenso zili zopsinja kwambiri maufulu anthu andale komanso maufulu a wanthu chifukwa tikukakamizika kupanga chinthu chimene sichikukomera dziko koma chokomera mwina gulu lochepa la wanthu dziko muno ndiye anthu andalewo. No, chabwino tathokoza kwambiri. Innocent tangosala ndi a minute kuti simalize. Ndimene alankhulira vice president komanso mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu. Tiyembekezere ma surprises pankhani ya ma alliances pamene nthawi yasala pang'ono tikuyandikira ku chisankho komanso ausi atizizimutsa. Andikuona ngati pakhala ma surprises particularly anthu anga kupita pa ground akupaona amene palili ine imene ndamvera dzulo ausi akuyankhula ndikukayika ngati atapite pa ballot ndikukayika ngati atazaoneke pa ballot. So mwina anthu enanso alingalira amene ausi alingaliramo komanso mwina I don't know kuti kuyankhula kuja it's an advocacy kuti auzeso anzawo kuti aitatiyeni tipange chonchi tibwere pamodzi. Ndiye we should expect ma surprises mwina masiku amene particularly this week I think tikhoza kuona kumwina zinthu ziwiri zitatu zosinta. George Shaima mawanu omaliza komanso ndimene ayankhulira ausi dzulo kuti lero lino tikukamba pano akuti akhala okambirana ndi chipani china chachikulu pa nkhani yokhuzana ndi mgwirizano. Tiyembekezere kuti ausi atizizimutsa komanso zipani zina zitha kuti zizimutsa pamene tikuyandikira chisankho. Ineyo ndikukhulupirira ndi mtima wanga wonse kunena kuti mapepala a ballot asanapangidwe print tiona anthu ena kupanga withdraw mapepala awo ndikupanga ndithu ma alliance amphamvu chifukwa chakuti zimenezi afune asafune zikuyenera kuti zichitike ndipo tikaona Shaima mutimva ankandawire mutimva ndikuganiza chabwino nanunso kungomalizisa tangoyankhani funso limene ndinafunsa ndithu achaima kuti mmene alankhulira amaiko usi tiyembekezere kuti atizizimutsa komanso zipani zina zitizizimutsa. ayi ngati yayankhula choncho vice president ineyo sindikuonapo vuto lina lililonse. Maybe chimene tingachite njongompempha zipani zonse kumbali yonse ya boma komanso amene ali ku opposition kuti panopa ndi nthawi yoti akanachita create alliance based on zimene ndanena zija trust ndiyofunikira kwambiri komanso public trust ndiyofunikira kwambiri komanso tichite reduce posta ija ndi malina ija kuti tikhale ndi proper ballot paper ndiye ndiyofunikira kwambiri. And then in addition to that tichita so save ndalama zimene tikanaunonga kuti tikhale ndi second round ya zisankho given the economic situation we are in, because we are terribly suffering as a country muma health sector, mu education sector, ndi ku sector kuna kulikose kuma council ndalama sizikupita chifukwa choti there's no money. And therefore it's important kuti tichite create alliance awawa ngakhale petachedwa komabe we can always communicate ku electoral commission kuti atachita withdraw panopa tasankha mtsogoleri wathu wakuti kumbali zonse kubomako ali president atha kuchita create alliance ndi zipani zina komanso ku opposition iko athasona also kukumana ndi kuchita create alliance for the sake of the people of Malawi and for the sake of the economy in which we are and also for the sake of the growth and development of our country and for the sake of being loyal to the state. Thank you very much, Mr. Moses Nkandawire, for participating in our today's program of Colleague. Thanks a lot. Tikuyamike nsoni George Shaima chifukwa chokhala nawo mu program yathu ya lero ya kulinji komanso nzanga Innocent Mpongolo komanso Mphatso Mbang'ombe amene ndithu mtolankhani wathu kuchokera kudowa anali nawonso program komanso Malawi nonse amene mumamvetsera komanso kutsatira program iyi pa Times 360 Malawi ndi kumadera osiyanasiyana. Ine ndileya malekano tikumanenso mawa nthawi ngati mwija ya 5 minutes past 7 program ina ya kulinji makoma nonse.